Tony Martins, oxi abo ki nu sta ten konbersa ku el. Ben fla-nu undi ki bu staba ki nu djobe-u i nu ka atxa-u. Ami N staba la na mundu. Na undi ki bu staba? Na mundu. Xê. Abo nos é ka na mundu ki nu sta. La na mundu go, kuzê ki bu tinha go? Dor na korason. Nha manu, bo dor na dor na korason nha pa bai pa ospital? Abo pamodi ku ka ba pa ospital? Perdidu na eskuridão. Sta perdidu nau, sta sukundidu. Djeu na bu rostu la. Fla verdadi. Fla-nu go, ningen ka txoma-u? Jizus txoma-m pa nha nomi. Bo dja txoma-u pa bu nomi dja é grandi kuza. Kuzê ki el pidi-u go? Fidju da-m bu korasan. Abo algen ta txoma-u so pa pidi bu nomi si el ka kria más nada ku bo? Muda di diresan. Ah, ok, dja N intendi. Má djobe go, Fla-nu pamodi ku ata txora. Ka meste txora, ka meste lamenta, nos vida dja sta na mon di Nhordes. Odja li, N pensa bu ate N fla ma meste txora pa N fla ma ten ki ta dexada perdidu la undi ki bu sta. Ma dja ki bu vida dja sta na mon di Nhordes, go mo ke pa nu dexal bai? Dexa-l kaminha manera ki el kre. Finalmenti nha manu ten ki ta dexa-l bai sima el kre. Ago fla minis ti finda kuzê ke faze na bu vida. El muda nha korason. El muda di direson. El muda nha korason. El muda di direson. E assim foi hoje nos conversa ku Tony Martins ku música Jesus Txoman Pa Nha Nome ki sta na si canal di YouTube a Tony Martins. Ba lá ba visita, ba conxe es música di começo pa fim e aceita chamado di Nhor Dés e abre bu coração porque pode muda bu vida e pode muda bu história. E kenha ki sabe mais, ba conta midjor.